Уггар хьалха цара олуш дерг хӀун дара? ТӀарикъат бохуш долуш долу дош, тасаввуф олу цунах, оцунна бух бац шарӀехь. Иза хилла дац пайхамар заман чохь. Вал-Ӏиязу биллахӀ, Далла а, элчан тӀе а, Делан дин тӀе а кхуллуш харцо ю иза. И хилла дац, и новый юкъадаьлла хӀума ду, и новшество ю иза, бидӀат ду иза, бохуша, оцу дешца кегайора цара тӀаккха адамийн ойла. Делахь вай ма-аллара, хӀинца аса хӀоранний а оцунна бух тӀе юха хьадохур ду вай, хӀинца охьадагардийр ду вай. Уггар хьалха тӀарикъат. Бац цунна бух. ТӀарикъат бидӀат ду. ШолгӀа дерг, готтар чӀогӀа меган доцург вай махкахь а, умматехь а, мага а мега, Ӏилман саца а сецна долуш долу хӀума. Тавассул. ДоӀа дечу заман чохь, везан Дела, хьайн элчан дуьхьа лохьа, хьайн элчан асхьабийн дуьхьа лохьа, хьайн цӀеначу эвлаяийн, шайхийн, устазийн дуьхьа лохьа, аьлла Деле доӀа дечу заман чохь тавассул дан мегар дац, и бидӀат ду, и динарг чӀогӀа дакъаза волу олий, оцу хӀуманца нехан ойла кегайора цара, нехан ойла тилайора цара. КхозлагӀа дерг мадад, эвлаяашкара гӀо кхачар. И эвлаяаш дийна балахь а, и эвлаяаш дӀакхелхина балахь а, иза ма готтара чӀогӀа бух бац оцунна, и мегар дац оцу, тӀаккха и бидӀат ду, и ширк ду бохуш, оцу хӀуманна тӀехь шайна ца хуург дуьйцура цара. ДоьалгӀа дерг мовлид, пайхамар хьастуш, пайхамар вуьйцуш, пайхамар шамаилаш, пайхамар сипат, цуьнан дозалла дуьйцуш, мовлид еша мегар дац, и ешар хьарам ду. И еш дакъаза вер ву бохуш, оцу кепара чӀогӀа адамийн ойла тилайора цара, дуьйцура цара шайна ца хуург, кегийчу нехан а, хийла баккхийчеран, кегийнаш боцурш а хийла и хӀуманаш дийцинчул тӀаьхьа, тӀаккха баккхийчара а, гӀеххьа хан дӀаяьллачара, хила ма-беззара баккхий хиллехь-м хаа там бара царна, хан дӀаяьлла волуш болчу наха олура, еша мегар дац ма боху мовлид, еш къа ду ма боху. ХӀун къамел ду иза? Цундела иза а ца магадеш дерг. Кхин хӀун дара? Табаррук. Эвлаяийн, масала, эвлаяэх, пайхамар йисина йолуш йолу цхьацца лараш, асарш, оцунна царний табаррук дан мегар дац, цунна царний беркат лаца мегар дац, цу тӀе куьг хьакха мегар дац, я эвлаяийн хӀуманаш лелош, цунна царний тӀалам бан мегар дац, делахь, дика стаг лелийна ю-кх хӀара аьлла, шен чохь и тайпа хӀума латтор мегар дац, иза а Делаца накъостар, вал-Ӏиязу биллахӀ, бохуша, ширк ду иза бохуша, иштта эш буьттура цара наха. Ал-хьаракату фи зикри, зикрехь меттахвалар, Дела хьахочу заман чохь меттахвала мегар дац. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, вуьйцучу меттигехь, я стаг тӀевогӀуш, бусалба стаг тӀевогӀучу меттигехь хьалагӀатта мегар дац. Аз-зикрул джахри, гучуваьккхина Дела хьахо мегар дац, чӀогӀа мохь тухуш. ХӀинца вай ДегӀастанахь а, хьахийна ца Ӏаш, кху дуьнен чохь массанхьа а, бусалба пачхьалкхашкахь а, тӀарикъаташкахь а чӀогӀа Делан цӀе а йоккхуш, хьалагӀоттийна, меттахбовлуш, бовдуш, охьахевшина, чӀогӀа Дела хьахор, иза а мегар дац, оцунна а бух бац бохуш, и эшпаш буьттура. Дела хьахочу заман чохь, масала, жирх тохар, иза готтара чӀогӀа цхьаболчара и сийсаз даккха гӀерташ, и пайда боцуш даккха гӀерташ, тӀаккха вай ДегӀастан чохь лела а лелла, кху дуьнен чохь лела а лелаш, хьадеана долуш долу хӀума, Дела хьахочу меттигехь музыкальный инструменташ лелайо бохуш, и сийсаз даккха гӀерташ, цӀарца бийцича гӀийбат хир долу дела, ца лаьа суна тахана бийца цхьаболу, дешна бу бохуш болуш болу нах оцу кепара дешарх а, Ӏилманах а кхетам боцуш, тӀаккха жиргӀа етташ, тӀаккха пондар лоькхуш нах бу вайна юкъехь бохуш, цхьаболуш болуш болу дешна нах бу бохуш берш хилар оцу хӀуманна инкар. Цунна, масала, жиргӀана бух боцуш санна, вай ДегӀастанахь хьадеана ду-кх иза, тахана а лелаш а ду-кх иза. Оцунна а шарӀехь бух хилар. Суьлханаш леладарна инкарло йора цара, суьлхьа хьовзадан мегар дац, суьлханаш леладар бидӀат ду, и леладар хьарам ду, бохуш. Ал-иншаду вас-самаъ. Назманаш алар, назманаш ягаръяр, зуькарш алар олу-кх вай. Иза а мегар дац. Оцунна бух хӀун бу? Иза а Дала мукъалахь, иза а шариӀатехь, дино, китабера а, суннатера а цунна бух мичара бу, муха дара иза а, цунна а йора цара инкарло. Вусулу савабил Къуръан. Къуръан дешча, мела дӀакхочур бац. Велла волуш волчу стагана цунна тӀехь хӀума а дан дезаш дац. Цунна тӀехь Къуръан деша а ца дезаш, цунна тӀехь сагӀа даккха а ца деза, цунна тӀехь зуькар дан а ца деза, и Деле вегӀа а ца веза, вала а велла, тӀаккха дӀавоьллачарна волуш ву бохуш, оцу хӀуманна инкарло йора цхьа а бух боцуш. Оцунна а шарӀехь бух хилар. Зияратул къубур, кешнашка дахар Ӏадат, бусалба умматехь тахана хьадогӀуш, зияраташка, вай дика нах дӀабоьхкина йолуш йолчу метте, эвлаяийн зияраташка, вуьшта вай кешнашка зияраташка дахар, иза а мегар дац, и хьарам ду, цига ваха мегар дац бохуш. Иштта хӀинца вай дийцина долуш долчу оцу хӀуманашца, оцу 16, 17 оцу масъалатехь, оцу хаттаршкахьа, адамийн ойла тилаеш, адамийн ойла хьийзош, шайна ца хуург дуьйцуш, оцу массо а хӀуманна шарӀехьа бух хилар а, и массо а хӀума вай хӀинца дагардина долуш долу, вай ДегӀастан чохь мел лелаш долуш долу тӀарикъат, вай ДегӀастан чохь эвлаяаша хьан мел беана болуш болу некъ, Делан китабехь а, элчан суннатехь а шен бух болуш, Делан элчанера, цо, Делан салам хуьлда цунна, цо хьакховдийна долуш долу, цуьнан асхьабаш, цаьрга хьаэцна долуш долу, цара лелийна долуш долу тӀарикъат бен я, вай ДегӀастан чу деана ца хилар. Цул совнаха и тӀарикъат Делан элчана а, оцу Делан элчан асхьабийн а, церан некъ хилар, оцу элчан асхьабаш тӀаьхьабаьхкина болуш болу табиӀинийн, церан а и некъ хилар, оцунна бух Ӏилманца, Делан пурбанца, Дала мукъалахь, вай хӀинца дӀадолийна долуш долу оха дарсашкахьа охьабуьллур бу вай, охьабилла хьовсур ду вай.